ẹmwata ọkhẹrẹ. Wa ye khọ bu uwa ruẹ, deghẹ uyinmwẹ ne uwa yin na, deghẹ ọ ma. Ne a na miẹn erha vbe uvbi hia fẹfẹfẹ, ivbialeke hia fẹfẹfẹ ni rre ẹvbo na gha rrie ẹki, wa ya gha gba khẹ iran vbe odẹ ẹki, lele iran khọn, mu iran ya gha. Hàn? Ne ọ ma zẹ ye uwa evbọ nian, wa ghi kpa, ihẹ ne ọ mu rrie ẹki deghẹ igari nọ, ọ gha rre ọkpan, wa ghi gbe ẹre kua, ọ gha rre ẹkpo, wa ghi suvun yọ. I wẹ ne I khama uwa nian, evbọ zẹ ne I na tie uwa, ẹre na khin. Ọ wẹ ọba ye ẹmwẹ ọkpa gbọvin, iran gha werriegbe do sẹ ẹguae kha wẹ ghe emwi ne uwa ru iran re, I khian gha ro hiẹ keke bu hiẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ma he vbe hẹn nene uwa, ọ khẹke ne I hẹn nene uwa. Ọ zẹ ne imẹ na gie ẹsin, rhunmwuda ma te wa vbe tae, ma wa vbe zẹ ovbi owẹ, ma do tie iran ẹzọ ma wẹ. Ma do tie iran ẹzọ, rhunmwuda ma ma rẹn ne ma ru iran vbe ẹvbo na. Ma ma ru iran vbe rre nẹ, do tie ima ẹzọ. Ah ah. Emwi ne ọ rhia ya fẹ ne ọ rre ẹvbo na, iran gi ma. Ẹdẹrriọ ne iran wẹ wẹ lẹdẹ ma hin. Ọ si ẹre ne ọtẹn mwẹ na fi ẹre. Na iran wan bi ya o. Erriọ ne ẹdẹrriọ ma wa vbe tie nọkpa wẹ, ẹ te ima ru emwi rhọkpa o, ima wa nọ ọta ẹkan. Ọ na wẹ akọntẹ mwẹ, ọ wa wia. Ẹ te ima kpakọn vbe ẹdẹrriọ. Mẹ na wẹ te ofẹn wu yọ ẹko. Ikpe o. Ọ ma, imẹ yi vbe họn uwu uwa nene. Mẹ a vbe gu iran guan. Wa họn na. Sokpan ọkpa nọ, emwi gha sunu, wa do tama ẹguae. Ẹ ne uwa gha zẹ ọghe ne egbe uwa ru. Wa họn na. Ma na khuẹ. Ọ wẹ wa mobọ la vbọ. Mẹ wa khọ, mẹ wa khọ, I wa tie emwi ne uwa wan bi ya o. Ne u na khọ ni nian, ẹre I na ghi khama ruẹ na, emwi kemwi ne u khọ ni ya fẹ, u ghi mu fua. Deghẹ iran na ghi ru emwi ne ọ ma khẹke, u khama ẹguae, ẹguae a vbe tie iran, ne a vbe gu iran guan. Adogan, wa họn na nian, ọ ma, wa khian zẹ kpẹ. Iran wọ ma, iran ka do, iran ka do. Wẹ vbe ọ ye okhuo na? Jimmy, wẹ rre dian? I rre dian, Jimmy. I rre dian. Wa ru igho wa ya lẹga ima miẹn ọ. I na wẹ ne I gualọ ẹre odi oko wa. I de na kha wọ na wẹ ma ghẹ na ẹki. Ya te wẹ ne I ya gualọ ọghẹdẹ gbe, mẹ miẹn rhọkpa. Ẹi vbe uhunmwu mwẹ ne imẹ ghi mu rrie ẹki nian, mẹ ma rẹn. Ọ ma dẹdẹ wo ye. Ye ye. I ma rẹn emwi ọkpa ma wẹ eva. I ma ta lọ gbe. Ọ ghi wẹ. I da wan wu mwẹ ga ikere wu. Igho nọ, irẹn to ye kherhe. Ẹ sẹ emwi rhọkpa. Okhuo rẹ ọmwa na sa gha. A vbe sirre dẹba ya. Ẹ dẹba ẹsẹ, ma ọ ni sẹ, ẹ sẹ mẹ ya de emwi, ọ sẹ mẹ ya de emwi wọn mwẹ. Edo ẹvbo ne ọ sẹ, edo ẹvbo ne ọ sẹ, vbene ọ ma wo na yan, u khian kpọghẹdẹ ne ọ ma wo mu a rrie ẹki. Han? Ọ ya na miẹn wẹ te uwẹ wa rria ẹre ua. Khian wu, I ga ni gha suẹn vbe wa vbe sẹtin khian vbene ọ sẹ, u vbe ya de emwi vbene ọ sẹ. Ne ọ ghi ya ba ku, ya gualọ kherhe rhie ba wẹ. Wẹ ghe ọghe imẹ wolo ne imẹ gbele, mẹ wẹ ne uwẹ do ghẹ ya mẹ ye kpẹnkpẹn. O, ẹ wẹ na wẹ ne imẹ mu igari ne egbe ma ọkhọ ni a rrie ẹki. A, evba ni ọkpa ẹkan mẹ a dẹdẹ kia. De na vbe gba ọkpa ba iwu gha rrie ba ẹre. Sokpan wẹ wa vbe rhie ọnii mwẹ obọ gha rrie ẹki. Ẹ wẹ ne ẹmwẹ ọta nian, ne wẹ ne ẹmwẹ ọta wẹ vbọsiẹ ne ọghẹdẹ mwẹ ma na wo. Wẹ ne mẹ. Ma Osanobua. Egbe wọ mwẹ. Tirri owẹn. Vbene ọghẹdẹ na wa bun sẹ na, I ma miẹn ọkpa vbọ, I ma miẹn eva vbọ. Ọ sẹ ẹghẹ ọkpakpa kevbe. Ọ gha sẹ ẹghẹ ọghẹdẹ na, ọ gha wo. Ọ ma he sẹ ghe iran. La wo wo si, a ya fian, uwẹ a wa fian vberriọ ne iran mu a rrie ẹki. Ẹ na mẹ te uwẹ rrie ẹvbo, vbene ọ gha dẹ. Uwẹ vbe ne ẹvbo na ye, ọghẹdẹ ne ọ wo tẹntẹn, ẹ iran dẹ, iran gualọ. Ya rrie ugha. Ya sẹ egbe banana. Ma sẹ, ọ sẹ ẹghẹ ne ọ gha wo. Osanobua, ẹ na vbe rhiẹnrhiẹn, ọ vbe ba gbe. Okhuo na, uwẹ wa, ọ miẹn ọdọ ọpia mu ẹ. va diguẹ, wa va diguẹ. Wa va diguẹ. Ma wo wa ru ọmọ egbe ma ẹvbo na, wa ru ẹmwẹ, wa ru ẹmwẹ. Wa va diguẹ. Wa va diguẹ. Wa va diguẹ. Ẹmwẹ wẹ gha tie ẹre nọ. Wa wẹ ne uwa ka ru nọ. Okay. Wẹ nọ rrọọ, u na gbe ma ga ikua. Yes or no? Iba wẹ mi. Ẹ fi ẹmí. Ẹ fi ẹmí. Ẹ fi ẹmí. Ẹ fi ẹmí. Ye. Ye. Miẹn wa khin. Wa rrie. Ye, inu ugbo. Inu wa yi. Ma wẹ ma gba te vbe ugbo nian. Ye, ye, ma vbe sẹ nẹ nọ. Wa mu sẹ nẹ egbe. Ẹ, ma vbe sẹ nẹ, ma mu sẹ nẹ egbe. Ẹdẹ nẹ na. Ẹdẹ nẹ na. E je egbe ma wọ mwẹ. Ma yi wẹ iwinna nẹ vbe ugbo. Avbe guy ne ọ rrọọ ni khian ma ni wele iran, I mu a dee, ne a ya wa kpo. Ghẹ yo. Wẹ vbe ye ẹdẹ nẹ na hẹ wẹ. Je I hẹ wẹ, a hẹ wẹ vbe akhuẹ. Erha iwinna wẹ wa ye o. Ye ẹdẹ nẹ na hẹ wẹ, ẹ yo. Ẹtin rrọọ, ya hẹ wẹ vbe akhuẹ. Iran khẹ mwẹ nẹ odugbo. Wọn la owo, I kere uwa, wa mu iran tọn. Iran vbe fugbo ya rre. Wọn, ya rre ban. Ma kpẹ. Ye iran ya re o, iran vbe ofugbọn. Ighẹ emwi ọmọ na gu guan nẹ hẹ vbe a. Ọ ma, ne u na wu tobọ wẹ khian na, rerere. Ẹ vbe dia vbe ye odẹ. Wa wa gberra vba, ọnii a gbe uwa fo. Wa wa gberra vba, ọnii a gbe uwa fo. Ghẹ, ekevbi ivbi na, wa wa gberra vba, ọnii a gbe uwa fo. Ya. Ije na fi ni wa. Wẹ ma o. Wa o. Wa wa gbe ni wa, ẹ wa ni tuọ ma. Ẹ ti ma te tu. Ma gualọ otuẹn ni ma re. Ma tu wa nẹ. Vbene uwa ya ni ma. Awa bua. Je! Je! Kọje. Bọki, bọki. Akọbẹ mẹ. Yẹ wo yan. Olodugbo. Ọba ti yan. Ẹ o. Bẹ́ẹ̀ ọ̀dà ọmọ ajá bẹ́ẹ̀ dùn ó. Ìjọba ẹ̀ bá lọ́wọ́ lọ́wọ́. Egbe ma wọ mwẹ o. Kọje. Iran ọkpa, ọ din ye ugbo. Vbene I khama rẹn sẹ wẹẹ, wẹ ọkpa ẹre din ye ugbo, ya Osanobua ne ọ ye uki dọlọ asọn ni ma vbe ẹdẹdẹdẹ ne ọ ye ugbo, akobẹ na mu owẹ. Vbene ọ ghi mwẹ ẹgbe odin sẹ, ọ na tobọ ẹre vbe akobẹ hin owẹ nọ. Owẹ ni wẹ mu egbe. Uwẹ wẹ egbe ọmọ vberriọ ni, ẹ ma nẹ do tie ọmọ du igbọvọ. Ọmọ du igbọvọ mwa. Ẹ i ni khin vbe ọmọ. Wẹ a miẹn owẹ, ọ ye kpọkọkpọkọ. Wẹ ko vbene ẹ ye kpọ, ye gbọ egbe ni ya ma gbọ. Owẹ wa ye kpọkọkpọkọ. Emwi ne a ya gbe, emwi ne a ya yọ nian. I ma rẹn. Ọfo, ọfo si a re. Ọkhan ni ẹmwẹ ye mwẹ. Ọ mwẹ ẹtin nọ. Ọmọ ne ọ sẹtin din ye ugbo ya ru emwi iye ma giẹ. Ọ gha mu eso ne okhuẹ a ego ne uwẹ a de si ẹsẹ yọ ẹzọ okhuẹn. Ẹ yo. Ọmọ ni ẹmwẹ ye mẹ. Ye bo wa ye. Ebe mẹ o, ọbokhian. Ọbokhian mẹ. Kọ ẹ. Imẹ o, kẹkẹrẹ. Obọ wa kọ ẹ. Wẹ na mẹ mọ na. Ẹko. Ovbi mwẹ. Vbọsẹ ne uwa na vbe ya lele ẹkpiga iwan die owa? Eyi ma de a sa yọ ni nẹ. Ẹ na wẹ ne ima Ọni ẹkpiga yi, ẹkpa ka mu la wa ma. Wẹ ma bẹghe, ẹ? Aka. Ọmọ khian ka fo. Ẹ o, I khian efo, eyi ma de a sa yọ ni. Wọn na wo do mu ye owa. Ẹ. Ye. Ya ju le mwẹ, ẹ, rhunmwuda wa mwẹ wa gbe mwẹ. Eva, vbọ izẹ? Ọsẹ nọ, ya vbọ izẹ? Eva mẹ ye le evba ẹse, evba ẹrhu gha. Wa ya sa mẹ ne u khuẹ, ne u ya rrie evba. Ya ka rrie evba mẹ. Osanobua, ẹye ma miẹn, ẹye evba ẹguọ wa khin. Ovbi mwẹ. Bokhian. Obọ zẹzẹ. Ọ khian fo nẹ. Ọdọ wa nọ khọ, ọ ma khọ ma. Emwi biẹ ọmọ mọ. Erere ma gba nian. Emwi ne iran gualọ vbe egbe mwẹ, iran miẹn eva, iran miẹn ya, I rhie owa ya tama iye mwẹ. Iye. Ya tama iye mwẹ. Ọni sẹ ne ẹ ti ma ka vbe rhie ore, wa ko eno ke do tama iye. I rhie rhọkpa o, I rhie owa, ya tama iye mwẹ. Wẹ si iran obọ vbe wia ne ọ ma rẹn egbe iran, ne ọni wẹ khian vbe a soba. Emwi ne iran gualọ vbe egbe mwẹ, iran miẹn ya ka ya tama iye mwẹ. Ke ka rhie owa. Ya tama iye mwẹ. Rhie owa wẹ mudia. Wa do vbe edian o. Iye wọn gbere owa ẹ. Ghe mẹ o, ghi rre owa, gie eva. I te wẹ u vbe kpa mwẹ. Wa tọ gbe gie eva mwẹ. Ẹdẹ ya gele kpitan wẹ a so miẹn ọmwa miẹn ọmwa. I wa te ne wẹ na. Ya ga mẹ ọta. I vbe ya ga mẹ gie eva mwẹ. Kojo. Dia kẹ mẹ, ẹsẹ na tota. Ewu. Kọ iye mẹ. Iyọ o. Ọ, kani vbe owa. A vbe kpọnmwẹ Osa ghẹ. Kọ je. Osa vbe Uwẹ se, I wa te ruẹ nana wẹ ya do gban wẹ sẹ obọ wẹ. Wẹ ma vbe sẹ owo vbe na. Vbọ zẹ yọ rre nẹ? Ma miẹn ya ghẹ. Lẹhin, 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 ọghẹdẹ a re. Owẹ wẹ wa ma ka. Ẹtọ kpọ. Ẹmọ a ka ta yi rri mẹ. Iye o. Kọ je. Ehe, ehe, ọ ya vbe sẹ dia o. Ovbi enogie. A ma dẹ ehẹn, ehẹn wẹ rhirhi. Ne ọ wa ya kpa. Vbọ wu ne Jesu? A ma rẹn. Ovbi enogie. Ovbi enogie he ghe lu. Ovbi enogie he ghe lu. Ọ na ma kha. A rhie ma ye owebe. A rhie ma ye owebe. Owebe ne iran ye vbọ nọ na, mẹ ma vbe miẹn egbe ọna ẹdẹ. Wẹ wẹ ima na ne ọ ma rhie ọmọ ye owebe, iran wẹ ima ma fian o. Iran wẹ ima ma fian o. Iran wẹ uhunmwu ne ọ khian ne ọ ma rẹn eke ne ọ rhirhi ima. A vbe miẹn egbe ọna. Ha? Ẹgi uhunmwu gie rẹ. Ẹ o. Emwi ne ọ khian vbe sukuru, do, wẹ ya igho ni ye rre agbọn. Osanobua ne ọ lahọ nọ, ne ọ rre agbọn, ne ọ ghẹ wu. Osanobua mwẹ lahọ. Da, mẹ ma dẹ ọmọ na vbe eke na rrie, eke na ke dee na, I ma rẹn. Ẹ i yan ọkpa, yan ọkpa gele na, ẹ i yan ọkpa ye school, a wọ ye nene school vbe nene ẹvbo. Ọ ma vbe ma kpa, ovbi ẹvbo na ma kpa, ọ mu irẹn rrie school. Osanobua, vbene imẹ ye ne ọkpa ọkpa ni, ẹ mwẹ emwi ọkpa ne ọ ya la school. Wẹ ya zighi ọvbokhan ni ye na kpo. Mẹ ma ya yo, mẹ ma vbe miẹn emwi nian te. Ọ na wu, ọvbokhan ni na wu. Ọni ma khian ẹvbo ne ọ bọ nọ, ẹvbo ne ọ ne ẹmwẹ ọdọ. Ẹ yọ khian ya to, ẹ yọ te, ne ogie ne ọ khian kha yan ẹvbo na. Iyẹn nọ. A i do miẹn vberriọ. Ẹ wa vbe ya mu ẹ, iran ti mu ọmọ okpia ko, ọmọ okpia vbe ẹvbo na mu gbadigbadi a mu tota ya ga. A vbe gbe ọe. Ẹ, egbe a vbe lọghe ne ọ gie uwa na vbe sunu. Ovbi enogie ẹghẹ lu. Ovbi iye mwẹ. Mẹ ma di mẹ a do sẹ nene ẹguae ne ba nọ ẹvbo. Wẹ hẹ ọmọ. Iye la wo wo ovbi iye mwẹ. Ẹ ya yi ru ẹwẹ na ya viẹ emwi ne ọ khurhu. Nene iwe ne ọ vbe ko. Iya, I te wu ma rẹn. Ọ i wa zẹ ọre, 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 sẹtin ghi yan. Ẹ da wọn vbe o. A ya wa aro avbe hẹn muẹn. Wẹ a ha ẹvbo. Wẹ, ọ ghi mẹ vbo. Aye, Semilare. Emwi ne ọ kpa mẹ di na, ke kpa wọ di. Ẹmwẹ ọghe oko eha na, ukpe ne gbalaka wa ye na, oko ya kpa rrie owa ebe, a ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ma rrie owa. Wa ta, wa ta. Ọ na ziẹn na wẹ iye owa ebe. I ma he gie ẹvbo ọkpa. Iye mẹ, ọtẹn iye mẹ ne ọ rre Ẹdo wẹ ne imẹ a die Ẹdo ne imẹ mina do Jesu. I na ru ijo. Ẹdo ọtuẹn vbe ye na, wa te vbe a khian. Ya ya ru. Ne ọ wa sunu da oko na, ne oko ya kpa. Ima e gie, gi ma wan fo nẹ, ọ ma ye rre. Ọna ọkpa di nọkhua na hin. Ọ i wẹ ne I kha. Sẹ ẹhẹn na wẹ ni, ọ wa vbe fila mwẹ rere, ẹhẹn na wẹ ni vbe tama wẹ. Ma ta vbe nọ. Ọ ma gia rrie ọghe owa gha vbe rrie ọmwa. Wa vbe gie na. Ọghe ne a te ta, okay, wife. Emwi rhọkpa i rrọọ ne uwa ta, ne ọ khua wẹ vbe unu tẹ. Iran wẹ, mọ vbe yo. Iran wẹ, usọn vbe si wẹ wa gba ku la emwa ni. Ọkpa mẹ vbe ọre vbe ya gba. Baba. Ya. Mẹ wẹ ẹghẹ sẹ dibọ ni wa vbe gba. Vbe ya ghi agbo so, ne wa kpa kebe ni vbọ. Baba, ne u ka vbe, nọkpa ni vbe. Avbe rriọ ni nẹ, vbe gun vbe rre, ẹ wọ fian khian. Avbe rriọ ni nẹ, wo vbe rre. Baba! Munẹ! Munẹ! Ghe Munẹ ra! Munẹ! Rhunmwuda ekhue muẹn. I ne bia. U ma ne bi. Vbene uwẹ khian ne ọ wa ẹsẹ na, ovbi uwẹ ne okhuo ne tuẹn. Ọ mọ okhuo ne uwẹ. Ekhue muẹn nian. Ekhue muẹn. Gbogbo, ma ghi ya wo, imẹ, a mu gun mwẹ nian. Ma bẹghe agbọn wẹ. Ma bẹghe agbọn wẹ. Ediọn ma, iran hia vbe ẹvbo na. Ọ, wẹ khian ne iran hia ta ọta giẹ. Iran wẹ te u ne bi vbe ẹvbo na. Ekhue muẹn, gu nuẹn ni wa guan. Emwi ọ ya mwẹ kpa ma rre. I ma na va wẹ uhunmwu ne emọ biọ, I swear. U va uhunmwu. U va uhunmwu. Te I va ẹre. U va uhunmwu. I va ẹre ne u ye obọ kan mwẹ. Gbẹgbẹ su wa nian. Ya ghi egbe mwẹ ya kpa. Ọ wẹ mẹ anu, u wẹ egbe khia wẹ. Ẹhẹn. Ene wẹ mẹ nọ vbe yi obọ. Nọ, I mẹ wẹ nọ vbe yi obọ. Ọ nọ yi obọ yọ wa fa o. For what? Ọ bẹghe wẹ. U fa. U fa. Ẹghẹ ya ru wẹ ya kpa. Ẹghẹ ya ni wẹ ya kpa. Ti u ghi na vbe khama ẹre ke egbe khia wẹ. U wọ kua. Ẹ ta wẹ ta, sokpan ya, ọ ya wa ta. Ọ khia wẹ a, ne vba re. Mẹ i ke miẹn wẹ ne ovbi ya mu oghogho, mẹ ma ti mẹ ni dẹ. I dey pay you. Ekhue mu wẹ. Ine bia. Ekhue mu wẹ. Abeg go to inside house. Go to inside house. Ma bẹghe wẹ. Ma bẹghe wẹ. Wẹ ne ọ rrọọ. Emwi ne u ru te ọmọ wẹ. Ọmọ wẹ. Ọmọ Amosto wẹ. That is, ọ ya ma khian da ọdafẹn. Ọ ma ya ma khian. Iye mẹ khian o. Iye mẹ khian. Nda ẹ khia wẹ. Ẹ khia wẹ. Ọ khia wẹ. Vbene I khian nọ wan ẹsẹ na, ebo khian mu mwẹ gbe otọ na, mu emwi na mu. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Eno wẹ, eno wẹ, eno wẹ. A khian. Wa ya wẹn ne u wọn nẹ, wa wa die wa, open leg, open leg, ọni mẹ. I danmwẹ. I danmwẹ. Mu okhuo nẹ, kakabọ mu okhuo nẹ ra. Ọ sẹ uwa ye. Avbe iran ne ekhue mu. Ọmọ vbe ra nẹ, ne ọ hu uwa. De u ma like wẹ na sẹ tue. Baba. U ma like wẹ na gu sẹ tue. Baba. Etu eru, u ma like, wẹ like, u sẹ tue. U ma ghi je mẹ wẹ vbe koko na. Ya mu ne khia iwẹ. Ne uwẹ kha nẹ. Ne ọ sẹ tue ne ọ mu. Ota nẹ. Ire wẹ. Ire wẹ vbe yi. Ire wẹ. Lare, Ikpẹfa. Iran wẹ, ogie wa tọn osi otẹ vbe odọ. Iran gbe owẹ. Iran gbe owẹ. Ẹhẹn. Iran gbe owẹ. A vba vbe nọ, avbe siga ni rre ẹvbo. Vbene I wẹ ne ọ lele mwẹ, wa ru lare ne u gia khian. Ne ọ lele mwẹ wẹ hẹ. Lare, lare, lare. Ẹ o, ọmọ vbe iye, wẹ sẹ wẹ ma lala dia vbe nodẹ? Irhiọn wẹ, ya khama ruẹ vbene egbe mwẹ gha ye nodẹ. Wẹ kpa miẹn mẹ, uwẹ gha tama mẹ ne imẹ lele uwa. Afianma kpokpa ne ọ fi mẹ vbene imẹ gu uwẹ rre emwa na na yin. Uwẹ rere mwẹ, ọ na ya affect mwẹ, uwẹ kidney mwẹ. Egbe ma rran mwẹ, I no just strong kakaka. Egbe ma rran wẹ. Egbe ma rran mwẹ, wẹ ghi ka ye vberriọ na miẹn. Ẹ ka lele uwa ladian. Ẹ, ẹ. Ọkpọkpa wẹ si ọnii wa. Sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ, ma do vba wẹ wa. Ima te do tie uwẹ, ne ima gba rrie owa ọmọ vbe iye. Rhunmwuda ẹki ne ọmọ vbe iye do na. Ah, wa gbagbe. So wọ jẹ ike abi? Ẹ wọ deba ẹre. Ko di ru ọnii sẹ. Ah, ẹ dene, na ọnii, dene, ẹdẹ na kuji. Ẹghẹ ya wa na emwi. Ọsẹ. Dene ọnii sẹ. Erriọ ka vbe wẹ. A i gu ọghẹ nẹ na, ọ do, ọ na i kha wẹ egbe ma rran irẹn. Ọ ma ghi ọnọ ghi deba ima, wọ ghi ma, wọ ni sẹ, na wa ẹguẹ vberriọ. Ọsẹ, deghẹ erriọ nọ, ọ wi baba. Ao, ẹ i ru, De erriọ khian wa do ẹki obọ wọlẹ iwe na, ima rhie ẹre. Ọ wa rẹn, mẹ vbe uwẹ wa rẹn wẹ, ọ miẹn emwi ne ọ rre oworriọ, ne u ta. De ẹre a gha rhie ẹre, do a rhie. Ọ ye emwi ne I ya guan. Do wa rhie mwẹ, wa rhie mwẹ, ne a wu, ne a wu. Eni ẹdẹ na gbe wẹ khuo, eni ẹdẹ na gbe mẹ wẹ khuo. Ọ sọ ma mẹ ẹdẹ na gbe mẹ. Ne a wu, wa winna. I ka mu wẹ gbe ma na mẹ ni wu, ghe te winna. A ma gu wẹ nẹ. Eni ẹdẹ vbe nọ na. Ọ gba wẹ vbe na gba na mẹ na. Gọe. Iwọ sẹ. Ọni sẹ. Ya, ẹ na gu iyi na. Ọ wẹ ye kota na. Ọ wẹ gbe ma ra yẹn. Uwẹ judge. Ẹ yọ ka wẹ vbe dẹrẹ wẹ gbe ma vbe ra yẹn. Ne ugba, ọ na gba ọgba ne ọ do ẹki na, ọ na gba ọgba ne ọ do ẹki na. Ọ na gba ọgba. A ghi tama ẹba na, erriọ vbe rinmwian ne a khian vbe odọ. Ọkpa wa eva khin. Ọna ma sẹ na gu iyi nian, a? Ọ ghẹ ọmọ vbe iye ọ tua gbe, a? Erriọ owẹ dẹdẹgbe, erriọ owẹ. Ah, ọ sẹ. Kpakpakpa o. Erriọ wẹ. Mẹ na ladian. Wẹ ma ye mu egbe a? Eh? Wẹ ma ye mu egbe? Dọghẹ. Egbe na wẹ khian mu ne ma ya lẹ na. La owa ne a jẹ wu na khian. I, ọmọ vbe iye, wa lele ima. Wọ ye vbene kha. Mẹ te wẹ a do tama rẹn wẹ egbe ma rran wẹ. Wa vbe de mẹ a? Ẹ o, irhiọ wẹn, emwa wa vbe la rre a? Eya, ọ wa kpa wọn di kẹkan. Irhiọ wẹn, vbene uwa miẹn mwẹ na na, wa ma like ẹre. Ẹdẹ ne ima vbe rre ba na, wa wẹ ne I khian ru. Ọsẹ na gbe ye ọma na khian, na khian tọ. Ko wa wẹ te I ba wẹ na yan. Ẹ o, mama, ah, mama ta vberriọ. Ya khian, ya khian. Baba, baba. Dọmọ baba. Dọmọ. Baba, baba. Zẹvbe oko. Afana. Ade o. Ẹhẹ, baba. Vbe rọ na? Iya ma. Iya ma, ma ye. Iya. Ma, ọ sẹ vbe nọ? Ah, sẹ vbe nọ na, sẹ ma gba mu sẹ ghe. Ma de mi nẹ. Ghe ne a rhie igho rre, rhie igho yi. Ẹhẹ. Ya dẹ mọti abi? Mọti. Mọti ọgba nọ. Baba, baba. Ma o, wa rre vbe khian. Dọmọ baba. Yo. Ma te tu wẹ wẹ. Zẹvbe oko. O, zẹvbe oko, I te wa mianmian. Zẹvbe oko. Kọe. Kọe vbe. Kọe labọ. Kọe. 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 Zẹvbe oko lare. Kọe. Hàn? Kọe. Ọ miẹn wẹ ne ọ gun ẹre wo, wa lare. Iwẹ ya mu, wẹ do tua. Wẹ do tua. Ẹ si ovbi ima nọ. Ọmọ ẹre si mọ, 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 Zẹvbe oko lare ya gie. Tó ta tẹ mẹ ye. Bọ, okay, mẹ ye ti gie huan. Ẹ wọ mọ. Mẹ ye ti gie huan. Ẹrọ vbe wẹ ye gie huan, ẹrọ vbe. Vbọzẹ ne gie huan? Ọ ye na ovbi mwẹ kpaegbe mwẹ. Ẹdẹ, ota, ota, ẹdẹ, ẹdẹ, ẹdẹ ye wo do tuẹ. Mẹ vbe, o vbe do tuẹ. Wa ye ọghọ rre nian. Ẹ, ẹ, bọ vbe ha do gie huan. Nene, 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 uwẹ fibọ, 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 fibọ. Nene, ẹ, uwẹ wọ nene. Mami, ane mami ọmọ ye. Nene, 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 ẹ, uwẹ. Zẹvbe oko lare mwẹ. Ota te, ota, ẹ yọ biọ. Ota. Ẹ ọ si ẹ, ọ, okay. Lare. Gbọ yọ wa. Ota. Na, ẹ gie na si ẹzọ ni ma wẹ o. Ẹ gie lare mwẹ, ya gie. Ọ ya gie mi fa. Ọ ma bẹghe ẹdẹ ne ọ lele mwẹ gha ghe ma nẹ, ọ ma bẹghe ne erha mwẹ ya ghe, erha mwẹ na fian o, ne ọ na fian o, ne ọ na fian o, ne ọ ma bẹghe, wẹ a ta wẹ ma. I re te ima bẹghe, rhunmwuda mẹ ma ho ẹghẹ odọ nii nọ, rhunmwuda mẹ erha uwẹ. Ah, mẹ sẹtin o, I ye erha imẹ nẹ. I, ọnii wẹ o. I sẹtin odọ wẹ ghe. Wẹ si odọ rae. Wa mianmian odọ ghe, odọ nii wẹ wa ghe, wẹ wa mianmian. Erha imẹ a wẹ te iran rhie uwẹ, rhie ọmwa, rhie ọmwa wẹ iran rhie ikhuisẹn, ye owa ye mwẹ ẹmwẹ unu ne ọ ya gbe. U ma rẹn erha imẹ. Mẹ do gie vbe iye uwẹ. Mẹ complain a? Mẹ ma complain. Ọghọ ne uwẹ stepmother imẹ, mẹ ma complain. As far wẹ erha imẹ, erha imẹ like uwẹ, ọnii problem. Ne uwẹ wa kue, ọnii wa problem. That's just it. Mẹ ho ne erha uwẹ kan tobọ imẹ, tobọ irẹn gu mẹ guan. Ọnii wẹ gualọ. Ọ gha ota na nọ sẹ, wẹ a rẹn vbene imẹ a do fi gbe ye uhunmwu owa mwẹ, wẹ a rẹn ghe erha imẹ winna. Ẹmwata. So far ne uwẹ wa kue, that's just it. Ọni vbe ma, sokpan ne erha wa zọ. Ii, uwẹ ghẹ wẹ emwa na, ma bẹghe te ọ gbe ẹto. Okpia ne ọ gbe ẹto ma wẹ, sadi vbe odọ, ọdọ ma lele ima ejo. But, vbene iye mẹ so, wa kue ma. Sokpan ya gele ka tobọ ẹre. Erha ni a gu wẹ guan, ọni a ta na, ọ gu wẹ guan. A ya vbe ro ẹre o, ya ro ẹre ghẹ. Wa ro vbọ. Ya ro. Wa kita ma like. Ma like erha o. Unu ẹ, u like loki. Ma like erha. Osanobua! Ẹ o, ọghe ne ọ gie ma rrie. Ọ wẹ ne imẹ biẹ na ghi na. Osanobua! Iye, ọ vbe iye mẹ, ghọmọ. U bẹghe ọmọ a, Adogan wo vbe iye. Uwu igie ọmọ wẹ ne ọ diga ikun mwẹ. Iran na wa mu enu, de ize gbe. Ọvbokhan na ize gbe, iran si mi ka si, iran na wa gbe iga ikua. Iran na wa yi iga iyan mọ. Bẹghe. Ivbi ọghe ne ọ gie. Gie ọmọ mwẹ. Mudia, mudia, mudia. Iye mẹ. Mudia. Ọ ghi ya tua gbe. Vbene egbe ya balọ. Iye. Vbene egbe ya tọlọ, ọ na tọlọ vberriọ bolo. Ghẹ yọ vbene ogie. Gọmọ, wa ghe gbe. Ibẹghe. Ige ni a ya te bẹ. Ọsẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ee. Ah. Ọsẹ, ah, emwi ne u ya balọ egbe ke gbọmọ kan de, u ma ye mu ye otọ. Ọna i balọ egbe vbe iye na, ẹ ru mwẹ ikpẹ ya wa ẹ na. Ikpẹ ya wa ẹ na. Uyi gua. Guan, gu mwẹ guan, iye mwẹ ne u ta. Ẹ yo dọ enogie. Wẹ mẹ ne I ta na. Bọe, enogie, wa sẹ evba. Agbọn vbe ne irẹn vbe ne owa enogie ye, vbene ẹmwẹ enogie ye. Ọ gha vbe yọ, vbe yọ, vbe yọ. Igho ne uwẹ ya zẹ evba, ọ sẹ uwẹ ya dẹ nene guy. Erriọ iran danmwẹ ọmwẹ. Wẹ a gbe mẹ guan mẹ rrie. Ah, gbe wa balọ ni, wa da ni. Iyẹn, iyẹn, iyẹn. Gọe, erriọ iran vbe ẹvbo na, erriọ ibiẹka ni vbe ẹvbo na, ọmọ mẹ ẹre nọ. Ne uwẹ a wa rrie ọghe enogie, wa rrie ọghe odọ ọghe erriọ iran, rrie ọvbokhan na rre bu erha. Wa i sẹ evba, wẹ te sẹ evba ni, nene okpia ẹmwẹ ne uwa do ru nẹ. Emọ ne ọ biẹ, ghe emọ dan, ẹre nọ, izigha, ọ biẹ ye ẹvbo. Wa sẹ evba ni, ke ọ rra mwẹ ghe emwi ne I rre ba. I do tama rẹn. Wa tama rẹn, ọ i la owa. Ọ rhie igho ni, ọ rhie igho. I ghi ga ẹre. Ugbẹn mwẹ ne iran gbe mwẹ ọmọ na ẹvbo. Ugbẹn mwẹ ne iran gbe mwẹ ọmọ na ẹvbo. Wẹ gha ghi sẹ dọ nene ogie, ugbẹn mwẹ ne iran gbe ẹvbo. Enogie khian do, ọ do gbe uwẹ ba aro egbe gbe. Ah, ọ diguẹ wẹ baba, iye mwẹ ghẹ gu ighẹ iran gbe. Osanobua ni rẹ mwẹ. Iwe vba khian khian ọghe iran na ẹvbo na. Ọmọ mẹ ọ wa sẹtin do biẹ izigha khuẹ ẹvbo vberriọ. Enikaro gha fi iran werriẹ. Nene iran ye ni. Werriẹ iran khian. Ọnọna na ne iran wi mẹ na. Enikaro ọkpa rre agbọn, ẹre ẹrinmwi ne ọ sẹtin fi iran werriẹ. Te iran khian ye uwu iran khiọ ẹre. Ẹ fi iran werriẹ, te iran ye uwu iran khiọ ẹre. Ẹ gu mwẹ gbe isẹ ye iye mwẹ. Gie eva vbe okhuo mwẹ ni gha rrie ọghe ne ogie. Ẹ yo. Ovbi mẹ iran wa sẹtin. Ẹghẹ ne a ya ye ugbo, u ya ya gbe, u ya ya rẹn keghe odọ, odọ enogie. Irhiọgherẹ, irhiọgherẹ. Lare, lare, gbẹvbo, gbẹvbo, danmwẹ ọ. U gha sẹ odọ ghe rẹ. Vbene erha ghi, emwi ne ọ ghi ta yọ, ọ ma na ghi guan sẹ, u ke a rre odọ. I keghi a rrie ọghe ne ogie. Wẹ vbe ta na? Uwẹ te wẹ ne uwẹ do ni mẹ ni, uwẹ te wẹ ne ọ do ta lọ ma vbe ne ọ kia khian. Ọ ghe ba na, ọ ghe, ghe ni ta na, I lẹ vbe miẹn. O, ghe, mudia khẹ mẹ ghe diọ. Vbe vbo? Iye, ni ma gbata ni wẹ ye oro. Epa, I te kue yọ nẹ o. I kue yọ nẹ, sokpan ọkpa nọ, odọ vbe okhan. Okhan vbe? Okhan vbe? I ma ho ne ọ do miẹn ima wẹ ne do a gbe mwẹ. Wẹ worry sẹ evba ni a ye, ọ vbe ya wẹ nian. A i ma sẹ ka mọ ne ya wẹ, wẹ ru wa mwẹ nian. Wẹ a re, wẹ pretended. Wẹ wa wẹ nian, wẹ wa ru wa ku wa mu ne ẹ vbe wẹ wa tu wẹ pa dọmọ, wẹ ku ya miẹn ovbi mwẹ. Ẹ wo mwẹ ka do a miẹn. Ẹ vbe ye, ye, ya wẹ nian. Emwi do ya, emwi do ya miẹn wẹ vbe owa rẹ. Ukẹ wo wa ye oke, wa ta ni ni. A yo rẹ ọsẹ ọkpa nọ rre nian, ọ wa wa fi, ẹ ma rhie okhuo. Otọ mẹ ne ya wegbe vberriọ nian, ẹ ma rhie okhuo. De ya wa ta wa, wa fi owọ, u ya dia khẹ evba ni. Erriọ ne a miẹn egbe nian. Wẹ wo mọ emwi ya fẹ, a ti, u ma wu like biscuit. I like biscuit. Keke Pepsi. Pepsi. Ọna ya get wẹ vbọ. Biscuit and Pepsi. Wẹ ya wa do dobo dobo nuẹn. Okay. Ẹ ma gie yọ o. Ya ye uhia vbọ sia. Ii, epa, esa de zọ gin wọ. Epa, nọ go there o. Epa, I go there, no. Wẹ ye wo gha kherhe o. Ii. Wẹ so, wẹ ye ka hi okpia, mo ne ma na ka kue ni mẹ. Epa, ude o, ma wẹ no, no, wẹ no. Sẹ wo gha vbe a e. Ibọgẹ, ibi. Ivie ka khọ gbe mwẹ dọ. Adọ. Wa na yan ẹvbo na. Yes, sir. Vbe na ka do mọ. Yeah. Ẹ, ya re, mẹ ru ma, mẹ rẹn wẹ, u ka ma wẹ, ma mẹ ko dọ si mẹ. Ẹ, ma ta wẹ ni ya re. Agba wo do yo bi o wẹ, mọ. Ẹ, ne wẹ, yes, a gbe wa ni. Ọnọ ni symbol na ya mi gbe. Ma ba die. But wa u ne ban. A rhie igho gbe, a rhie igho gbe. Wa rhie igho gbe. A rhie igho gbe, ọ ma. Ẹ te mwẹ a rere kue si. Ẹ wa ye ka ye, emọ ne oyibo yo, wa bẹghe, Mosis wa ni khuo, wa emọ ne oyibo ni uwa. Ẹ rhe kha, ẹ rhe ma kha ghẹ, ẹ rhe ye, if you ba yo do ni, I dey strike o. Tell me something. Ah, ẹ ya gbe mwẹ nia. Okay, my dear. I dey wẹ mi ma. My dear. Ni ku ẹtẹ. Easy gha. Ogie atọ kpẹ. Ogie. Wa ko yọ. Ẹdẹ gbe wa wi ma mose mu. Rhunmwuda, ma wo ma, ma tọlọ ma vbe ẹvbo na. Ma vbe ya dee, ima do tie ọmwa ẹzọ, ima do tie ọmwa ẹzọ, baba. Ẹ te ima do tie ọmwa ẹzọ, ima do tie ibiẹ ikhuo ya fẹfẹ ne ọ rre ẹvbo ima na ẹzọ. Mose mu. Mẹ a, a? Emwi kherhe a, ima ma ru emwi rhọkpa, ma ma gu ọmwa rhọkpa guan o. Ma wa ko wa khian ima, ma wa ko wa khian ima khian. Vbe a tie ovbi aleke ne ọ ma ma ni. Iri owẹn. Iri owẹn ne ọ ma ma ni. Ọ na wa tu iga yan. A wa tu iga yan ma. Ma ma gu ẹre guan, ma ma na vbe guọ ma, ma wẹ ne iran gu ima guan, iran o ne iran gu ima guan. Ma wẹ ne iran tu ima, iran o, evba ne iran na tu ima sẹ. Ẹn? Ọ la ra, la jẹ. Wẹ i gu ima guan, ẹgi, ima wa khian ima khian nian, Osanobua kpa enikaro, ọ khian so sẹ mẹ. Ma ma miẹn emwi ọkpa ne ima ru iran re. Adogan. I wẹ ne I rhan uwa. Ẹmwẹ na ne uwa do ta na, I ma zẹdẹ ro. I si kan sẹ ukpẹ vbe egbe uwa. Ẹzọ ne uwa wa do ghi rhiẹrhiẹrhiẹrhiẹ na nian. Wa sẹtin gha ru ẹvbo ekhu uwa, wa fian ke odaro. Wa na mianmian wẹ ne ọ do ye Ẹdo vbe asọn, ogiavan gie oghọghọ ya miẹn ọmọ miẹn. Ma tama wẹ na, ma tama wẹ na rre. Abi iran ka sẹ emwa. Adogan, I ma rẹn na khuẹ. Sa. Igai, ọ ghi rhie owẹn, ọ wa gbe kua. Kevbe erha na fi ikpẹdẹ a, wa ya gualọ igho, wa ya ha sa Igai ni. Vbe ẹ vberriọ, a mu uwa buru mwẹ. Mẹ ma khama uwẹ nu ẹbọ. Mẹ a bẹghe eku wa. I khama uwẹ nu ẹbọ wọn. Odaro ne ogie ẹdẹdẹ rre wa. Iran ma do ba mẹ fẹ nọ. Wẹ na miẹn wẹ, a wẹ ne uwa ghẹ fian, wa ya rhan mwẹ. Wa wa ru, wa wa yan ẹvbo na ye ima obọ. A ma rhunmwuda uwa mu emwi biẹ uwa, a buru nẹ, egbe a ọkhọ uwa. Awa, erha uwẹ mẹ khẹ mwa. Erha uwẹ mẹ khẹ mwa. Ye baba rre, ọni sẹ ne uwẹ wa yan, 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 yan. Vbọzẹ ne a yan? Vbọzẹ ne a yan? Ọ ya rhie mwẹ igho. Wẹ ne ọ do vba mwẹ. Wẹ ne ọ do vba mwẹ. I khian kha gha owa na de yan ọyan wa. Wẹ ne ọ do vba mwẹ. Ado, ọ wa. Igho mwẹ. Igho mwẹ. Rhie igho mwẹ mẹ. Rhie igho mwẹ mẹ. Wẹ, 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 I ma rhie igho mwẹ o. U ma rhie igho mwẹ. Uwẹ i ma rẹn. Uwẹ i ma mẹ, u ma ne uwa vbe owẹ ye. Ne u ya dẹ la ayọn ni vbe ibiẹka guan ne ọ khunkhian. Wẹ, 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 kẹ mẹ mọ rhie igho mwẹ. Baba, mọ kha rhie igho mwẹ mẹ. Rhie igho mwẹ mẹ. Rhie igho, do wa nu aba. Na mẹ rhie igho mwẹ mẹ. Uwẹ ti bu ẹkẹ. Uwẹ ti bu ẹkẹ, rhie igho mwẹ mẹ. Rhie igho mwẹ, u vbe miẹn owa na la, vbene u ma na rhie igho mwẹ mẹ nẹ, rhie igho mwẹ mẹ. Baba, uwẹ na vbe ya rhie igho ghi zie, uwẹ na vbe ya rhie igho ghe, eh? Mẹ rhie ya. U rhie, u rhie ne u khama, mẹ a kpa rhọkpa ne u ma na rhie, rhie, mẹ rhie ya. Rhie igho mwẹ mẹ. Wẹ de, de, mẹ ke. Ọ lọ tu ibiẹka. Wẹ de, mẹ ke rhie igho ya. I ma ke rhie igho yi. Ọmọ mẹ khin. I khin ne ọ wan nene vbe kie kua. Rhie igho mwẹ mẹ. Rhie igho mwẹ mẹ, vbene u ma na rhie igho mwẹ, u miẹn owa la. Ama. Baba, khama mwẹ ne ọ ya rhie igho ghe nẹ. Ama, ibọrọ. Ya wẹ ya. Ehe, jọsẹ. Ubọrọ. A yan igho ne ubọrọ. Ubọrọ mẹ vbe ya dẹ la ayọn ni vbe ibiẹka. Igho mwẹ mẹ. Ẹ i tian ibiẹka. Ubọrọ mẹ vbe ya dẹ la ayọn ni avbe ni wan. Igho mwẹ mẹ. Ya. Awa. I wa gua. Ọ si agbọn ma, ọ ma ro mẹ igho, igho mwẹ mẹ. Mẹ wo ye, mẹ na rhie owẹ. Uwu ẹwu mẹ gho. De emwi ne ọ si ọna wẹ ne ovbi uwẹ si ni vbe ibiẹka die owa nian, ne u do rhie mwẹ wẹ ya da ayọn nian. U wa gualọ emwi wẹ na wẹ rhie igho mwẹ nẹ. Ọ mwẹ vbe sẹ egbe nene. I sẹ egbe o. Wẹ nọ. I sẹ egbe, baba, baba, wa gu rhie igho ghi sẹ, wa gu rhie ẹre. Eya, eya, ibọ da mwẹ, ibọ da mwẹ, mẹ a gba rọ wa na, wọn na rhie, rhie, ẹtọ, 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 wẹ mọ rhie. Ya. Igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ mẹ, igbe nu rhie igho mwẹ mẹ. Vbọlẹ nene te kia mẹ. Vbọlẹ mẹ, vbọlẹ mẹ. Vbọlẹ mẹ, vbene u ma na vbọlẹ mẹ, ete nọ vbọlẹ mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ, sa mwẹ. Sa mwẹ. Erha mwẹ khama mwẹ kue nene. Kue nene. Mẹ ka rẹn wẹ ọre ye ta na kera vbe na rre. Ẹ ti la kera ru. Digho ghẹ nọ. Ẹhẹn. Oni vbe ya miẹn emwi ya ru. Aje, I ke do mianmian, ko mẹ tama ruẹ. Aso, mẹ khama mwẹ wẹ te I wa mudia yọ, ne uwa vbe erha mwẹ wẹ, ne iran miẹn wan ne erha, ẹ gba kakakakaka. Erha mwẹ a rhie nuẹn. Either you cut am into two or 50 50, 60 40, wẹ nọ ya fi ẹre. Awa, wẹ erha zọba, ẹmwẹ ọgo ru owa. Erha na dobọ rhie igho mẹ, I na rhie 20% nẹ, ọ ma na rhie wẹ wẹ. 20% ma. No wahala. So far wẹ vbe miẹn vbọ. Mẹ tama wẹ emwi ọkpa. Erha mwẹ ke rhie igho nuẹn. Ọ tama mwẹ wẹ irẹn khian rhie igho nuẹn. Mẹ ọ tama wẹ rhie nẹ, mẹ ọ khama wẹ ghẹ rhie nẹ, u miẹn okpia vbe. So, wẹ ọre ke ne uwa mudia ye vbọ. Either 60 40 or no money. Rhie igho, rhie igho. Sister, enọ ọrọmwẹ ọre khama wẹ na. Rhie igho. I ka, well, awa. Ọ kẹ ne imẹ ya join ẹvbo ukpa ni, u wẹ ghe ọ wa ẹwẹ. Sẹ people mo hin vbe a mu orhiọn rrie otọ wẹ baba, baba, I get na my. Erha uwẹ a je emwa na, ẹ ghi kpa. Erha uwẹ na je emwa na, ẹ ghi kpa. Ọ ma, du kha vberriọ, zẹ mwẹ ọse. Ya rhie nuẹn. So far nọ, ne u khama erha nọ rre igho. 60 40. 60, 70 30. Ẹbile erha mwẹ gbe. 70 30, wa agree a? Wa wa bile egbe. U na wẹ baba nọ rhie 100 50. Vbọ na miẹn? Ẹhẹn, u wẹ vbene uwa ya kua lẹ. Ọkpọlọ gbe. Erha mwẹ, erha mwẹ gua lẹ. Ọkpọlọ gbe. Erriọ owẹ, erriọ owẹ ye vbe ulẹ. Kpa, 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 kpa. Vbene uwa ya bile, but ọni problem nia. But 70 30 nọ a gbe. Wẹ worry, so far ne uwẹ a rre ne mẹ, irẹn vbe, erha mwẹ ke, ọ keghi igho nuẹn, ọ wa khama mwẹ wẹ, ya vbe igho nuẹn, ọ khama wẹ, give it out. Yes now. My friend, my friend. So far gi ju ẹ. Ọmọ ọmọ mẹ khin. Ọmọ ọmọ mẹ khin. Ẹ vbene uwẹ a ya gbe ji mẹ a ya rẹn. Ọmọ, ile vbe, I mu ize ye rọ. Ọni ẹ problem, iji mẹ le nẹ vbe owa. E ma ọdún mu kẹ mẹ. Ọmọ, iye yi ru mẹ, wẹ mẹ khian wa lele aro wa, ni zẹ ka ga nẹ. Ni lele aro wa, ni vbe ya miẹn erha o. Egbe kevbe kpa ẹmwẹ ọmwa vbe guan, vbe kevbe rhie mwẹ vbe. Mẹ ghẹ ghe mwẹ ọrọ wọ rhiọn. Ọ ni. Ẹ ka ma mẹ, aje. Ẹ ka ma yan ni ke. Ao, izua. La wẹ. Imẹ mẹ a. I dey craze. Egbe vbe rre sunu. Ẹ worry. U miẹn ma eva nọ. Ẹ nọ. Aro na kọ wẹ wa wẹ ne imẹ ye na. Iye titẹ wẹ na ke ko vba miẹn vbọ. A wa miẹn vbe ototọ. Ọ ma. Ọni problem, iyọn nẹ o. Dede na hin vbe mose gie egbe. Wẹ na mose gie egbe na, u vbe do a kha wo tu khuọnmwi. Dede ne I vbe wọ ni sẹ, ọ ma kpẹ ne I vbe dọ. Ọ ma, I ya khuẹ. Ogie ma tọ kpẹre, ogie ma tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre. Dọmọ. Isẹ. Ikhuo ẹvbo mwẹ. Ghi ma ima rre ma. Wa be vba o. Dọmọ aba. Dọmọ ra. Wa bi dọlẹ o. Ma o. Ne ogie dian vbe vbo. Ọ wa ma. Ẹ, di ma ya ye ẹse. Ma gu enikaro. Ma gu enikaro. Dọmọ. Wa ko ye. Ọ ye vbe te ne ogie ma te. La. Igbe ni, ne I te gualọ ọvbokhan na ne ọ rre ẹguae mwa, I gie ọmwa usin ọ ma he rre. I na wẹ ne I ghe de ọ rre. Obọ ni vbe odọ. Ne ma si ẹre gbe, ogie mwa. Ẹmwẹ ovbi ima, ọ di ima, ne ọ wa ya kpa rrie school. Ma ma họn ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ ma na wẹ ne ima vbe do. Oko. Ẹ ma vbe do ne ẹmwẹ ọnrẹn ra vbe. Ẹmwẹ wa di ima. Du họn ẹmwẹ. Ọ vbene ọ ma. Ọ wẹ ne ọ mu ọghe ogieva ne ọ ma. Enikaro kevbe Osanobua te iran vbe mu ọghẹ ne ọ ma. Isẹ o, isẹ, isẹ. Emwi ọkpa ne ọ rre ẹmwẹ oko, egbe wa rran ẹn. Enikaro wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ. Egbe ra ẹ. Enikaro wẹ sẹ. Na kota na na nia. Ẹ i vbe hẹn ruẹ. Ẹmwata. Ẹ nọ. Dọmọ. Enogie, dọmọ ne uwa ya ni ya gualọ ẹtin igue. Wẹ si a wa ghọ rre ba, wọn wa gie ọvbokhan, ọ ma wọ ghe ne egbe ẹre nẹ. Ẹ ri owa. Ogie ma tọ gbe ẹre. Ẹ ma wa rhunmwuda ẹse ma. Ọ ma. Vbene uwa vbe miẹn vbe oko vbe orhiọn na nia, enikaro vbe mu uwa sẹ. Isẹ, isẹ. Wa ko yọ. Isẹ. Ogie ma tọ gbe ẹre. Wa gha ko. Iran o. Ẹ wa wẹ emọ ya do wa. Epa ọmwa Enogie. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọ bi dọlẹ vbo. Ọ fi ma gbe. Ee, ee o. Ẹ na ta. Iran vbe zẹ ghe na nian wẹ iran ma rẹn ẹmwẹ oko. Iran na wẹ ne iran vbe do nẹ ẹguae, vbene ẹmwẹ oko ye. Emwi na gbọn ma wa egbe. Ọmọkhan ya rre ọna. Ọna kpobọ kunu. Ọna kpobọ kunu. A vbe ha rre ẹvbo. Aye. Ẹo. Gbẹvbo, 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 gbẹvbo. Ẹ ne ọkpa ma o. Enogie ima na, ọ rẹn emwi ne ọ ru. Ọ wa rẹn emwi ne ọ ru. Iyaji. Wẹ ma miẹn emwi ne ọ gie vbe ogie ne ọ ma rẹn ne egbe. Ọmọ. Iyaji Enogie ima na. Ọ ya ye ovbi ẹre ni rhie azin. Yo, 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 what am I? Ha? Ọ ya ye ovbi ẹre ni rhie azin. Ẹ ghe eva mu. What am I? Eva gha họn ovbi ẹre. Wẹ vbe miẹn egbọ na, ọmwa ne ọ wẹ irẹn gie ọmọ rrie school. Unu kpọlọ khian ọ ma rẹn ọmọ ni. Ẹdẹ a ye vbe gbe evbare na, ẹbẹ ne ọ ye vbe la ọ miẹn. Wẹ ma rẹn emwi ne ọ tama. Enogie a tọ kpẹre, ọ wẹ wa do. Wa do. Ọ ye vbe a gie ogie ne ọ ma rẹn egbe. A kue hẹn mwẹ ovbi ima, ọ wẹ wa ẹgbẹ okhuo ghẹ, a wa hẹn mwẹ. A wa hẹn mwẹ. Ẹ hẹn mwẹ, ye, ye. Iye! Wẹ ma miẹn emwi ne ọ ghi ọkpẹ vbe ọgbọ ọmọ. Ẹ gie tama gbọ. Ọna okpia emwi ne ọ gbe ọmọ. Ẹ ma gie, iyẹn ni ma gie. Ọ zẹ mẹ tama wẹ, ọ zẹ mẹ tama wẹ wẹ, Enogie ima na, ọ rẹn emwi ne ọ ru. Ọ wa rẹn emwi ne ọ ru kakabọ. A ghi kpa mama ma vberriọ ni. Ọ ma wa yọ ni, ọ ma ghi miẹn vbe orhukpọlọ. Wẹ ma miẹn Enogie, ọ te kẹkẹ ne ọ dọn. Ma miẹn ọre, ọ rua rua. Ọ ma rẹn ne ọ ghẹ ye school na o. Ọ na ta na, ọkpa ọkpa ni mẹ, ẹ miẹn ọkpa ne ọ ya la school. Ikue o, wẹ ne ima gba rre ẹvbo na, ma gha zẹ ye ugbo ye ẹki, ọ gha wa miẹn ọdọ ne ọ khian rọnmwẹ ọgua rọnmwẹ, ọ wa biẹlẹ nẹ. Ọmọ ye bọlọ zọ, ye pọtọ vbe egbe. Ha? Ọ wa kpa ma vbe egbe rrie owa. Eto ne I khare wẹ a ma ye sukuu esalẹkẹ nẹ. A ye ma ye sukuu, owẹ ebe nọ, mẹ nọ yo nọ rrọọ na. Ọ na yo a? Ne pẹrẹ ọ yo. Ya rrie owa. Iran yẹn o. Ugbẹtọ ya rrie azin. Ghe Enogie. Ẹ te gbe wa wọ wọ gha. Ọ wa gbọn ovbi ese. Ọ mwẹ ẹghẹ ne u ya hẹ wẹ lahọ. Emwi mwẹ gbe emwi ne ọ khẹke ẹre u te ru. Ọ gha bun gbe ẹ ma, wẹ ọkpa vbe edian, wẹ ọkpa vbe edian, wẹ ọkpa odi vbe ugbo, u ya bu dae, u do rọnmwẹ, ovbi erhan rre evba, u do ye ovbi erhan. A si obọ vbọ ne mwẹ lahọ. Okhuo khin. Ee, okhuo khin na. I koko egbe vbene imẹ na te wọn rrie ọwọdọ ya sẹ ọwọdọ. Levba sẹ evba ye, I gha si obọ, wa kha wẹ ne I ya fẹ nẹ. Wẹ ne ọ khian ọma nẹ, ma mwẹ ghe ugboloke wẹ ghẹ inu na sẹ. Ẹghẹ ne I ya wẹ yan vbe na ọ na sosẹ. Ma wẹ ne iran sosẹ, u ma gbe egbe ua. Wa khian ọmọ ọdọ, wa ya wu, uwẹ ya yu ye vbe ọdọ, Osanobua nọ guẹ yu ye vbe ọdọ. Ọdọ ne egbe ọkhọ ẹre ọ khian vbe rọnmwẹ, uwẹ ọghe oya, ọ wu sẹ ne a wa gua. Irẹn, irẹn, uwẹ ko a wẹ. Wẹ ghẹ yi mu ẹmwẹ mwẹ o. I wẹ, mi na ye ugbo ni wẹ, ne wa ye ugbo ni wẹ, a sọta wẹ te wa ta ye ugbo, I wa winna, winna, winna. I vbe wẹ, I wẹ ye, ẹ worry. Very soon, bana, ya vbe na mẹ ghi gha wẹ vberriọ. Ye imẹ na ye, ima na ye ugbo, ima koko ye ne mu ye ẹki, a khuẹ ẹki. A khuẹ na, ima na miẹn ye viọ a rrie ẹki na vbe customer mwẹ na, iran ya dẹ obọ wan vbe. U ma he customer miẹn ruẹ ẹdẹki ọkpa, the following week, iran ghi bu ruẹ rre. Ye akpu ni mu ye rre ọga nẹ, ne I ya du wọn ni gbalọ. I vbe vuẹ ivun iran nodẹ, ugbo ne kherhe ne ọ rre evba, I ma he viọ ẹre. Ya du akpu ne eba na ya viọ iran ni rre ikpọghọ ẹdẹ dae. Deba vbe ga ẹre ne, ne ọ mina vbe si igho vbe a mu ẹsẹ ke evba khuẹ. Ẹhẹn na ye ta ye ta nọ. Ọ ma nene akpu ne uwa ya do mwẹ, ne uwu ọga nẹ, uwa ra do mwẹ, mẹ guẹ a gbalọ, mẹ guẹ a vbe gbalọ. Ọ ma, ẹ wẹ ọkpa vbe dian, wẹ ọkpa vbe dian. Mẹ gua vbe gbalọ, a ẹko ma ọ, ne egbe ẹre do si na, ẹghẹ uvbi ẹre u ye na, ẹghẹ ne ọ ya yọ okpia. Ma ọ. Ọmọ, wẹ sẹ. Ọmọ, de ni si yọ. Ọmọ a ru nuẹ. Isẹ ye. Vbene u vbe ru ni ye na, ọmọ a vbe dia ru nuẹ. Isẹ ye. Sọ vbe nẹ. A wa de ba wẹ ta sẹ. Ide, ah, ene mwẹ wẹ wa je. Wa tie ọmwa ma na rere khuẹnrẹn, u khian ọdafẹn mwẹ. Ọdafẹn mwẹ ọ gele khin, vbọ khin? Ye. Usẹ ma vbe ọsẹ ne gba mu gie egbe nẹ, ma sure wẹ ya ya kue iran, mu iran gba wẹ. Rhunmwuda ya mu mwẹ ru. Iran mu ru. Mẹ gha rre ugbo iran ya winna vbe na eni. Iran gha rre ugbo mwẹ, ekeri ma ya fia ma isi a wa vbe winna vbe iran gha rre ugbo mwẹ. Mẹ ọkpa vbe winna, ẹghẹ mẹ ọkpa ra ju ugbo. So, I just ghe mẹ ọkpa tobọ mwẹ awọwọ mwẹ, iran lele iran wẹ. Ke ma ya gbẹn ne odẹ ni nana, ke da ru ya gbẹn, ọ ma kpọlọ, kere evba ya kpọlọ sẹ ọre, ma isẹn wa gbẹn. And ya han gele winna, mẹ ọkpa wa winna evba ni. Ọre na miẹn ghe mẹ a winna khan, mẹ ghe ye ke mẹ emwi ne iran ru. Ẹghẹ ẹse wẹ na mu vba rre, mu vba rre, vba mwẹ iran yi. Ọmọ, vbene uwẹ na rẹn ne ghi te iran mu ẹre ru. Wẹ tobọ wẹ ta nẹ, wẹ uwu wẹ, ẹ u kere vbọ. Wẹ tama iran nẹ vbe uwu. Ma tama iran ya ke ba ya rrie owa ya tama iran. Wẹ ghi mwẹ ọmwa vbe iwinna. Ẹ o. Ọ ghe ne odẹ ya, ọ ya fo. Ọ ma vberriọ nian. Ọ ma vberriọ, wa vbe tobọ wẹ vbe mu ẹre wẹ iran te a deba wẹ, ọ a ma. Ọ te a kẹ. Ẹhẹn. Ọ na Nigeria, ẹdẹ kẹ ye. Evba emwi, evba emwi iran do a re. Iran wa sẹ ugbo mwẹ, iran wa lori ọmwa. Mẹ a sẹ ọghe iran, mẹ a winna gha vbe na Jackie. Omu iran ye. Omu iran ye wẹ. Ekherhe ne u ẹtin ru, ne u ma ẹtin vbe ru, u wa die owa. Ma, ọsẹ, ọsẹ, ọni sẹ emu. Vbe ile uko ni si. Iyan mu ye rẹn. Sisi ọmọ si wa kugbo rẹ si, iyan mu ye rẹn, iyan ni ega. Eh? Uwẹ wọn ma rrie ugbo, uwẹ u levba ẹmwẹ kere, ọ ma vbe kugbo rẹ si. Mẹ wẹ na, ọ te ọdẹ oge ne wẹ ya rre. Wọn vbe gbe, wọn vbe gbe, wọn vbe gbe, ọkẹkẹre, ọkẹkẹre. Ẹko mẹ tọ, ẹko mẹ tọ, ẹko mẹ tọ. Ọ wa ye batu na, de nene ẹko wẹ wa vbe vbe ye nene evbare. Ọ de kẹkẹre. Dọmọ sa, dọmọ. Dọmọ sa. Wa do. Wa do gbe tuọ mwẹ. Yẹ nọ, dani wa khian da wẹ. Emọti. Emọti. Baba, baba. Baba. Akoyọ. Yo. Egbe yọ. Ke wa vbe, wa gbe gbe. Kakabọ a. Na bu wa, iwo na bi ọvbe ẹghẹ ni. A ma he bi ọvbe. Baba na nia, wa vbe khian ọkpa ni. Baba, ẹ sọ mọ ọmọ ru nẹ. A ru ẹre vbiẹ nẹ. Ọbẹ ẹre vbiẹ o. Baba, ẹko vbe na kpẹ. Ẹ, oghe. Ọmọ a sẹ kọkọ nọ ni o. Ọmọ, wẹ ke a rre vbiẹ o. Ẹ, ne kene. Ẹ, koyọ. Wa rre do a tu ọvbe kugba kẹghẹ. Ma gha rre. Wa na rre na, ọkpọkpa do a tu ọvbe wa. Baba, ya rre, ya rre, ya rre. Ẹo! Olotu ibiẹka. Ivbi ibiẹka gbe ukpọ kẹkẹ. Wẹ kọ ovbi mwẹ. Ohe, wo, uwẹ tie ibiẹka. Ne ekhue mu. Uwẹ tie ibiẹka. I tie ibiẹka. Ẹ tie ibiẹka. Dede na biẹlẹ iran. Otu iwuẹ. Otu ovbi uwẹ, a do a gu uwẹ gbọ kẹkẹ ni ba. Iye, iye, iye. Mẹ mẹ gu fo nẹ vbenian. A wi mẹ na khin na, wẹ vbe ibiẹka gbọ kẹkẹ. Wẹ na wẹ fuli. Fuli. Na wẹ fuli. Wọ fuli egbe. Wọ fuli egbe, wa yo bọ, wọ ni do kan bi yo awa. Ji ke bi wa vbe je, wa vbe baba na wa gbe. Ẹkue mu wẹ. Je wa gi, ẹkue a gi mẹ ladian vbo e. Wọ ẹ, wọ ma ladian vbo e. Ne ekhue ne mu wẹ, de ekhue a mu wẹ mu. Ebe ivbi ihu wẹ. Ihu wẹ. Wa kpa, wa kpa, wa de. Wa de, ne ekhue ne mu wa vbe ra. Ọ do gbe ivbi ibiẹka gbọ kẹkẹ, wa nẹ ya, emọ te iran wan, nene emwi iran ua. Baba, u bẹghe obọ ne u rhie ye iye otọ. Dobọ ne u rhie ye otọ. U bẹghe ọ wu la vbe ọsẹ mwẹ, u bẹghe ọ wu la vbe ọsẹ mwẹ. Emwi a do bu vbe de, ọ rhie ye unu rre dandan, emwi ne erha mwẹ khian mu kpotọ, ẹ wa kia ẹ. Wa gbele, wa gbele, wa wu la vbe ọsẹ mwẹ. Ya kpe kpa nẹ, ya kpa nẹ. Ukhu ya kpa nẹ, ya gbe, gbe ọkhu wẹ yan. Ebe gbe ọkhọ. Oke, vbe rre do ta to vbe yan, egbe ba lu, dẹ ma do tuọ. Ekhue mu wẹ. Vbọzẹ ne uwẹ ne gua vbene iwẹn vbene uwẹ ye ya gu mu obọ? Vbọzẹ ne uwẹ ne ye iko ya gu iran do meeting? U miẹn obọ? Okay, wa gbe wẹ ikasẹ ni ado. Avbe iwa, ikasẹ ni avbe iwa vbe ya se ya khian. Ikasẹ ni nọ ni hin, ikasẹ ni nọ ni hin. Ne wẹ na mu wẹ. I don't wish. They no wish. Okay, ena okay, wish. Okay. Ena wish. Rhunmwuda a khara gu iran. Rhunmwuda a khara gu iran. Ena wish ya. Ena wish ya. Ne wẹ mu. Abi na se, abi na gbe, abi na gbe. Abi iran se o, abi iran gbe, abi iran gbe. Vbe gba ogu imẹ, abi iran gbe. Emwi ne ọ gbe ẹ gu wẹ. Ẹ o. Imọ ẹ. Ẹhẹn. Ẹ, abi iran gbe. Open leg, open leg. Ede rọ wẹ nẹ, ẹ ye ya jọ wẹ. Ẹ, ọgọ nọ na, ẹ ye sẹ, emwi rhọkpa rhọkpa rọ. Ikuro. Wẹ! Wẹ! Wẹ ni a wẹ gbe a die ma. Wẹ ni a wẹ gbe a die ma. Wẹ mẹ zẹ iran wa. Di ko mẹ zẹ iran wa. Gẹ, egun, egun, gẹ, ẹdẹ ni wa gbe fian wẹ wẹ. Iye ma ẹdẹ wu. Wọ kpa vbe ẹre wẹ? Ẹhẹn. Eya, ọsẹ ma ti ma ni ma lele wẹ. Wa lele mwẹ rrie. Ẹn, wẹ na mu mwẹ unu, wa lele mwẹ rrie. Ẹ na miẹn wẹ a sẹ ugbo uwa, I ya ye ẹtin mwẹ ya fẹ ya winna lele uwa. Wa sẹ ọghe mwẹ, wa e bọvbọ li ku. Wa e bọvbọ li iwinna lele mwẹ. Ẹ si fuẹn eva wa rrie evbare. Ẹ si fuẹn eva wa egbe wẹ wa nẹ. Ya sẹ uwa, I wa winna, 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 winna. I fuẹn isẹn ye ota. Ẹrriọ nian. Dede ẹrriọ nian. Wẹ na khọdọ ne u zẹ ma mwẹ na, ẹrriọ nian. Vbọ te a khin? La wo wo. I ma ke suẹn mu use je egbe, I wa winna, I winna egbe agbọn vbe ya rre, wa dia egbe egbe do winna. Ne ima ye koko ya wẹ, wa sẹ ọghe mwẹ, wa lazy. Evbare wa re, ya sẹ owa, I ya winna. I ma gualọ, I yo nian wẹ ọghe mwẹ. Ọ ma kherriọ, na khian, ne I lele uẹ a. Wa lele mwẹ rrie. Ye, vbe usi na mu gie egbe na, di ma zẹ wẹ. U bẹghe ọmọ ovbi iye ni, ẹ? Ọmọ ovbi iye ne uwa rrọọ ni. Ẹ te wẹ vbe mwẹ si ohun ma, wẹ ma. Vbe iran te rhọkpa ni, ẹ ma, ọmọ ovbi iye ni wa kẹkẹ ua sẹ. Ẹ vbe gbe deba ma. Rhunmwuda ma ya gha winna khian ọ rhie ke ota. Ọ gha zẹ kuye, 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 ọ gu uvun fi otọ. Ọ gha zẹ gu uvun fi otọ, ọ gu vẹsẹlẹ. Ẹ si fuan eva, ọ mwẹ gbe irẹn. Ọsẹ, iya, ọsẹ, mẹ miẹn wẹ yi na, ọsẹ, ọ ma ni lele uẹ na khian. Dọghe na rre, wa nọ ghi ma vbe ọghuẹ. Ọghuẹ, ni lele uẹ a khian. Ọghuẹ mwẹ. U mu vbe a lele egbe. I ma mu na. U sa mẹ. Wẹ ma mu. Di mu. Wẹ de ra ẹmwẹ ọsẹ na wẹ lele mwẹ ni gbo. Osanobua na khian, ọ ma i ye ya sẹ uwa ya re, ya khian. Uwe? Ọ gha ba mu. Ẹ, ya khian, ọ ma. Awo, awo, da. Ovẹ na, ẹ ni kherhe. Wa do vbe dian o. Avbe ẹre wa vbọ yi. Irẹ dian, I miẹn fo. Ẹ na wi yẹn nọ. Wẹ ma la ye na. Ọ vbe sunu. Awo oko rre. Oko rre. Ya, wẹ ma ye họn. Eni kan wẹ sẹ o. Wa gun mwẹ ghọghọ o. Oko rre. Eni kan wẹ sẹ o. Oko ma ghi ẹghẹ lu. Oko ma ghi ẹghẹ lu. Gi mẹ, gi mẹ rhie ẹguae, ya ghẹ ẹdẹ ma ta. I mu emwi ye ne ọ kẹkẹrẹ ne ọ ka dia. Ẹ kẹ mwẹ ya mu kẹkẹ wẹ. Mudia gi mẹ ka yo rre nẹ ya. Gu mwẹ yo rre. Mudia. Ma mẹ die. Zẹgiẹ. Ẹ a. Zẹgiẹ. Ẹ. Zẹgiẹ. Zẹgiẹ o. Iya. Nika wa wẹ sẹ, ma te wa ghi miẹn oko na. Ẹ! Nika wẹ sẹ. A wẹ emwi ne I mu ye rre na yan. Ẹ, nika wẹ sẹ o. I, i. Arowa. Arowa. Mọ vbe. Wa gọlọ khian. Oye. Wa gọlọ, e baba rre owa. Di baba rre owa, baba vbe gualọ rre. Ẹ, baba gualọ rre na, da ọ khama wẹ ne a rhie emwi mẹ vbe na. Ọrẹ te vbene uwẹ i kie na, ye mẹ na na, wa khama. Iran vbe do vbe ajo, wa di na dobọ vbe ajo, khama wẹ mẹ gualọ. And iye mẹ wa rre owa ne ọ biẹ a de sẹ. Ọ mẹ i sẹ 5 minutes, iye mẹ ya kpa vbe owa rre na. Ẹmwata. Sa wẹ sẹ vberriọ vbe dee. Ah, erha te wẹ iran te gualọ small thing rhie mẹ afa. Mẹ ma ka tama uwẹ vbe a gha miẹn vbene uwẹ ne u gha khama mwẹ otọ. Ẹn, I na wẹ ne iran vbe disturb uwẹ ọsiẹ. Erha ni wẹ iran te wa rre igho bu uwẹ a te do rhie bu uwẹ owa. Mẹ ọ ghi khama wẹ baba rhie ẹvbo rre ya da ẹzọ kọ ẹre, ọ rre vbene ọ nian bu a rrie owa. Wẹ te di mẹ bu uwẹ a rrie owa, the explanation wẹ i rre vbe uwẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ, Ẹ ya khian egbe vbe, ẹ ya khian vbe na, ẹ ma, de la owa ni. Ọ ma na, kọ. Zẹgiẹ, zẹgiẹ o, I zẹgiẹ a rrie owa. Ya rriọ. Ire wẹ. Yi mẹ fa. U le mwẹ fo. Ne mẹ wa da mi ya. Ire wẹ. Ẹfo. Ijo ire mẹ. Emwi na ru mwẹ bẹghe, unu mwẹ titi. Isunu na tama mẹ gu mwẹ guan. I wa ya ru mwẹ eva bẹghe. I miẹn ọẹn. Wẹ gu mẹ guan. Enogie dọmọ. Ọ wẹ irẹn họn eku ẹvbo. I na wẹ rhie ima vbo, ọ wẹ ọ rre ne ẹghọ rre owa, I na mẹ ẹghọ rre ọ ya mwẹ rre na. U nọ mwẹ wẹ, vbọ ghi sunu? Imẹ ghi khọ wẹ, da mwẹ ne uwẹ ta na ka miẹn ne ogie dọ. Babiala, give me 10 kobo. Babiala, give me 10 kobo. Babiala, give me 10 kobo. Ọ vbe Babiala? Ọ rua o. Ah! Oko rua o. Ẹ ghi bẹghe. Iye vbe wu. A rhie obọ khian. Ọ rhie ọkpọ odaro, ikpuku, ikpuku, ikpuku. Vbene uko zọ sẹ, vbe ọ wa mu obọ wa rua o? Esuku. Esuku vbe ọ zẹ tebe, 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 ọ na rua o. E Osanobua. Ọ rua o. Ovbe na vbe khu emwi. Daniel. Baba. Daniel. Baba. Oko. Oko. Baba. Wa tọ kpẹre sa. Baba. Avbe khian ẹga ẹvbo na kherhe, ne vbe egbe gbo khẹ. Ọma. Iran sẹtin wa ro khẹ. Ọma. Sokpan ọkpa nọ yin. Daniel, Baba. Wẹ mẹ a mobọ gu guan. Wa vbe khian ọghe ọmọ o. Ya kha ẹn. Sir. Wa khian ọghe ọmọ. Do wa i vbe khian kherhe vbe na, ẹ vbe a die guẹ. Deghẹ a khuẹ vbe nọ, a sẹtin vbe khian vbe uhunmwu vbe edian. Ọmọ na nọ, khian ọghe ọmọ. Baba. Oko, Sir. Wẹ rhie evbare nene? Ẹ o, baba, ọmwa mwẹ i kpe mwẹ. I ya rrie ẹghẹ na rrie. Ọma, ọma, wa ma rrie evbare. Baba, ma rrie. Ọma. Ọ, baba. A ko. Baba. Ọma, baba. Ya owẹ fẹko ni, ya owẹ ima. Eko. Eko. Baba, I dey o. Ọma o. Ẹhẹn. Daniel, ọre emwi ne I khare. Iyọ, baba. Osaiyeke mwẹ. Osaiyeke mwẹ rre evba. Alani. Oko, ọ wẹ iran vbe ye egbe vbe ya eva vẹ. Uhunmwu nọ nian. Ọ kere, wa gie ẹse owa na ma miẹn evbare, wa rẹn evbare ne ọ re. Enogie. Ẹzẹgiẹ, wa ya le evbare khọe. Enogie atọkpẹ. Ẹguae te uwa. Nene, u rre edian, te vbe rre owa. Ya sẹ ọghe ẹguae ne u ye. Wa. Wẹ ne uwẹ ya rre, ya vbe wẹ ya ma una sẹ evba, wẹ ne ọ wẹ yo, u la evba. Ena ni vbe ya miẹn, ena vbe miẹn ọmọ vbe rhie ye, mẹ rhie ya boko. Wa sẹ mẹ ra, wẹ ghi ra. Ẹ o, ẹrẹ ọnii, na vbe gu ivbe sẹ evba, ena wẹ ne I vbe yo kpa. Wa sẹ mẹ, u ya di owa. Iran khuọnmwi evba. Ẹ la wa. Du wẹ mwẹ wan, mẹ ọdafẹn mẹ mwẹ wan. De wẹ mẹ mwẹ wan. A wẹ ọmwa rua o. Emwi ne ọ rua, ma rua, wẹ sẹ bana, wẹ ya de bana, tu lẹ wa bana, wẹ rua o. Emwi ne u ya gua fiọ. Iya. Ẹ la wa. La wa de wẹ mẹ mwẹ wan. Wẹ mẹ rua wa. Wẹ mẹ wa, ne ya mẹ ọ ke school, awa, ne wẹ mẹ wa tu. Iye ọmọ si igho ma vbe yo a. Ya kọ, go and collect. Iye ọmọ si wẹ, a kọ na wẹ gua. Ya gua fiọ. Ya gua fiọ. Go collect. Hey, ọ na vbe mu okpia Osanobua. La wa. La wa. A yẹn vbọ khian ise, ọmọ ne ọ ka bi, ba, ka be ya bi. Yo, ke school ya, a wẹ wa mi. Wo wa ya tu. Wo bẹghe ne ọmọ la kẹ. Tọtọ do ba vbe ya la. O ya be, give me money. Ya isegun. La wa. Hai! Baby no get sense at all. Wa vbe wa ye. Ya tuẹ. Wẹ ya tuẹ, wa tuẹ, bẹrẹ de, mẹ do rua, u do ma rua, u mu la ma gbe, mẹ do rua, a ma ọkpa wọ, God forbid bad thing. I will never pray that one in Jesus' name. Take time o, take time.